Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratul mukarramin, para alim, para ulama, sadhâjâ tokoh masyarakat, tokoh aghâma, sadhâjâ kèyaè, sadhâjâ ustad, kong-langkong salèrana sè molja Kyai Haji Zainal Arifin, sè sanget bhâdhân kaulâ langkong ta'zimi. Aparatur pamarènta sè dhâlem hal ka'dinto Bapak Kepala Desa Essang, otabâèpon sè abâkkèlè, sareng sadhâjâ perangkat-perangkat dhisaèpon sè jhughân sanget bhâdhân kaulâ langkong amolja'aghi. Sokkor, alhamdulillah, ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng padâ ajunan sadhâjâ sami-sami panjatkan ka hadiratèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma è sa'at arè samangkèn ka'dinto, bhâdhân kaulâ sadhâjâ bisa bermuwajahah, apol-kompol è dhâlem majlis ka'dinto, dhâlem rangka memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan walimatul aqiqah. Malar moghâ acara ka'dinto abhâkta'a manfaat barokah sè rajâ dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, wabil khusus dâ' tuan rumah sakaluwarga, wabil khusus dâ' ana'-ana' sè bhâdhi èkèkaè è sa'at arè samangkèn ka'dinto. Shalawat sareng salam malar moghâ tep-tebbhâ kaator dâ' ka Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma beliau senantiasa aparèng syafaat dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ èkabidhi dhâri jhâman samangkèn kantos paghi' è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ tep-tebbhâ kèngènga syafaat dhâri beliau Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Sadhâjâ undangan sè potor anom sè bhâdhân kaulâ langkong amolja'aghi. Ngèngèngè bâdâèpon susunan acara sè bhâdhi kalampan è sa'at arè samangkèn ka'dinto. Sè partama èngghi ka'dinto pembukaan. Sè kapèng duwâ' èngghi ka'dinto pamaosan sholawat Nabi. Sè kapèng tello' èngghi ka'dinto mau'izah hasanah. Sekaligus bhâdhi ètotop sareng doa penutup sareng beliau Kiai Haji Zainal Arifin. Ngèrèng kaangghuy acara ka'dinto langkong barokahèpon, kabidhi acara ka'dinto kalabân pamaosan surat Al-Fatihah. Malar moghâ acara ka'dinto abhâkta'a manfaat barokah sè sarajâ-rajâna dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ. Ala hadzihin niyah wa ala kulli niyatin shalihah bi barakatil Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kaangghuy acara sè kapèng duwâ' èngghi ka'dinto pamaosan sholawat Nabi sè dâlem hal ka'dinto bhâdhi èlaksana'aghi sareng grup Hadrah Al-Hidayah. Bâkto sareng tempat bhâdhân kaulâ ngatorraghi. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. فيا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ويا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ويا من يخطب وصاله يقظة ومناما، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، أشرف بدر في الكون أشرق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، أكرم داع يدعو إلى الحق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، المصطفى الصادق المصدق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، أحلى الورى منطقا وأصدق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، أفضل من بالتقى تحقق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، أفضل من بالتقى تحقق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، من بالسخاء والوفاء تخلق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، واجمع من الشمل ما تفرق. يا ربي صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد وصل وسهل ما قد تعود. يا رب صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق. يا رب صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد ومن بحبل النبي توثق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فاهتز العرش طربا واستبشارا، وازداد الكرسي هيبة ووقارا، وامتلأت السماوات أنوارا، وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله. فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق، وضعت الحبيب، وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه. محل القيام. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلوا على النبي محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، يا رسول الله صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، يا رسول الله صلوات الله عليك. أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد، ولأهل الكون أنس يا رسول الله، وسرور قد تجدد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، يا رسول الله صلوات الله عليك. فاطربوا يا أهل المثاني، فأزهار اليمن غردت، واستضيئوا بجمال يا رسول الله، فاق في الحسن تفرد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، يا رسول الله صلوات الله عليك. بشرى بسعد Husaini marhaban. Marhaban, marhaban, jaddal Husaini wal Hasan marhaban. Wa bi jahi ya Ilahi marhaban, marhaban. Jud wa balligh kulla maqsad wal Hasan marhaban. Marhaban ya nural aini, marhaban, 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 jaddal Husaini wal Hasan marhaban. Wahdina nahja sabili, kai bihi nas'ad wa nursyad. Rabbi ballighna bi jahi fi jiwari khaira maq'ad. Sallallahu ala Muhammad, marhaban. Sallallahu alaihi wasallam, marhaban. Sallallahu ala Muhammad, marhaban. Sallallahu alaihi wasallam, marhaban. Ya Rasulullah, ji'na li ziyarah qasdi ji'na. Nartaji minka syafa'a inda Rabbil alamina. Sallallahu ala Muhammad, marhaban. Sallallahu alaihi wasallam, marhaban. Sallallahu ala Muhammad, marhaban. Sallallahu alaihi wasallam, marhaban. Wa salatullahi taghsya asyrafar rusuli Muhammad, wa salamun mustamirrun kulla hinin yatajaddad. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli wa sallim. Ya Rasulullah, ya Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Saka'dinto bâdâèpon pamaosan shalawat Nabi, malar moghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ senantiasa kèngèng ghiliyân syafaat dâri beliau Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma amin. Sadhâjâ rabu seppo tor anom sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sabellun acara ceramah aghâma sementara dâri bhâdhân kaulâ bit asma' dâri tuan rumah sakeluarga èngghi ka'dinto, sè seppo Kemis, sè anom èngghi ka'dinto tarètan Egi sareng tarètan R, nyampèyaghi bângèt mator saèbu sakalangkong atas sadhâjâ longghuèpon para ajunan sadhâjâ sè ka'dimma ampon nyambhâdhâni undangan bhâdhân kaulâ sakeluarga. Bhâdhân kaulâ ta' ghâdhuwân bâbâles pan-ponapan, malar moghâ ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala sè malessa kalabân bâbâles sè langkong rajâ dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Sè kapèng duwâ' èngghi ka'dinto anyo'ona sapora atas sadhâjâ kacangkolangan kakoranganèpon è dhâlem nyambhâdhâni para ajunan sadhâjâ, è dhâlem mangghi'i para ajunan sadhâjâ, saè dhâri tempat, tor jhughân tor-ator, tor jhughân sadhâjâna ka'dinto. Èsaèngghâ bânnya' kakorangan, kacangkolangan, sakalèyan aghi' bhâdhân kaulâ bit asma tuan rumah, anyo'ona sapora sè ta' mangghi bâtessèpon. Mungkin saka'dinto sakadhâr sambudhân dhâri tuan rumah sakaluwarga. Sè saterrossèpon, Sè saterrossèpon èngghi ka'dinto acara ramah tamah. Bâi sè bâdâ è dhâlem kandhungan, èbâcaè sholawat bân Al-Qur'an. Bilâ lahèr èadâni kopèng kanan, engko' matè kopèng kacèr majâu sètan. Bâi sè bâdâ è dhâlem kandhungan, èbâcaè sholawat bân Al-Qur'an. Bilâ lahèr èadâni kopèng kanan, engko' matè kopèng kacèr majâu sètan. Bâi sè bâdâ è dhâlem kandhungan, Agama bhâghus jhâ' sarombhâ. Sarombhâ. È akhèrat nyamana dhâddhi panggilan. Andi' ana' sokkor adâ' ka Pangèran. Pangèran. Moghâ dhâddhi kabhunga'an sang junjungan. Ènyamaè nyama bhâghus jhâ' sarombhâ. Jhâ' sarombhâ. È akhèrat nyamana dhâddhi panggilan. Dhâddhi panggilan. Andi' ana' sokkor adâ' Pangèran. Pangèran. Moghâ dhâddhi kabhunga'an sang junjungan. Ènyamaè nyama bhâghus jhâ' sarombhân. È akhèrat nyamana dhâddhi panggilan. Andi' ana' sokkor adâ' ka Pangèran. Moghâ dhâddhi kabhunga'an sang junjungan. Ènyamaè nyama bhâghus jhâ' sarombhâ. Sarombhâ. È akhèrat nyamana dhâddhi panggilan. Panggilan. Andi' ana' sokkor adâ' Pangèran. Pangèran. Moghâ dhâddhi kabhunga'an sang junjungan. Jhâ' pajhâu dhâri buru ghân bulângan. Bulângan. Sè èbhâkta sareng Nabbhi sang junjungan. Èkèkaè lamon lakè' ambi' du'ân. Lamon binè' ambi' sèttong lebbi sataon. Jhâ' pajhâu dhâri buru ghân bulângan. Dhâri bulângan. Sè èbhâkta sareng Nabbhi sang junjungan. Sang junjungan. Èkèkaè lamon lakè' ambi' du'ân. Ambi' du'ân. Lamon binè' ambi' sèttong lebbi sataon. Jhâ' pajhâu dhâri buru ghân bulângan. Sè èbhâkta sareng Nabbhi sang junjungan. Èkèkaè lamon lakè' ambi' du'ân. Lamon binè' ambi' sèttong lebbi sataon.